Apa? Batuk pilek bisa menjadi penyebab sakit telinga? Mari kita tanya. Halo dokter. Halo Pita. Iya, benar Pita. Saat kita menderita pilek atau radang tenggorok, memang bisa disertai dengan keluhan nyeri telinga. Nyeri telinga ini timbul akibat tersumbatnya tuba eustachius, yaitu tuba atau saluran yang menghubungkan telinga dan saluran nafas atas, sehingga bisa terjadi peradangan di telinga kita. Untuk mengurangi nyeri telinga, ada beberapa hal yang bisa kita lakukan. Tips yang pertama, kita harus memastikan telinga kita kering dan jangan mengkorek-korek telinga. Tips yang kedua, tidur miring dengan telinga yang tidak nyeri berada di bawah. Untuk tips yang ketiga, kita harus memperbanyak minum minuman yang hangat untuk membantu melegakan hidung dan tenggorok, serta membantu mengencerkan lendir. Yang keempat, kita bisa mengkonsumsi obat pereda nyeri yang dijual bebas seperti paracetamol atau ibuprofen. Meski terbilang ringan, nyeri telinga pada saat pilek sebaiknya jangan disepelekan ya Pita. Kita harus segera memeriksakan diri ke dokter atau fasilitas kesehatan terdekat untuk mendapat penanganan yang tepat. Wah, terima kasih banyak ilmunya dokter. Bye-bye.